Good morning. Etu Akashvani Kohima, phujur laga khobor puri ase, Kongnangla. Desh te confirmed novel coronavirus cases laga ginti tu 4281 te borhai jaise. Health Ministry data pra koise, active COVID-19 cases laga ginti tu 3851 ase aro 318 manu khan tu bhal hui jua nohole discharge kuri loise aro ekta manu tu migrate kuri loise. Mori jua laga ginti tu bi 111 hoi jaise. North East region te positive cases sob milai kena 30 ase. Nagaland te itia tak 60 suspected COVID-19 samples khan testing nimiti pothai dia pra 47 negative paise aro 13 samples khan nimiti jua kali sam 5 baji tak te result rukhi thakise. Novel coronavirus khilaf larai te Nagaland sarkar pra Department of Health aru Family Welfare aru dusra allied departments khan logot narukhi kena kam kuri state te medical infrastructure tu takot kuri bhal kuri dibole kam kuri ase. COVID-19 karne sarkar laga spokesperson aro Minister for Planning aro Coordination Neiba Kronu pra jua kali ekta statement dia te koise, isolation bichna khan laga ginti logote designated COVID-19 hospitals te bichna khan milai kena 489 banai dise. Tai pra koise ki pura state te personal protective equipment sob milai kena itia 23,000 thaki ase aro N95 mask khan tu bi 44,051 ase, jun khan tu district logote bhag kuri dise. Tai pra ako koise department pra itia COVID-19 bimar khan laga surakshat rakhibole 70 ventilators khan kinibole ase aro etu laga quantity tu 300 opor punchai dibole target ase. 21 din desh pura lockdown laga dusra hapta ses te Minister Kronu pra koise, sarkar pra sob district logote food grains, dawai, POL aro dusra dorkar bostu jinis khan pai thakia logot jura te khobor khan loi thaki ase. Tai pra koise, obosta tu itia bhi normal te jai ase. Tai pra ako sob community leaders aro civil society organizations logot, district administration aro police logote state pura te mil milap aro mudop di kena lockdown gadam khan manibole janoni di kena sob logote bujai dia karne bi dhanyabad dise, jon to coronavirus khilaf larai te jitibole nimiti bishi zaruri ase. Prime Minister Narendra Modi pra jua kali Central Ministers logote batchit kurise aro COVID-19 khilaf larai te motivate kuri mon uthai kena sabdhan te thakibole dorkar janaise. Etu batchit kuria somoi te Modi pra ministers khan logot state aro district administration logote khobor khan loi kena dukh digdari ulai jua te bhal kuri dibole aro district level micro plans khan banabole koi dise. Tai pra relevant ministries logote Garib Kalyan Yojana laga mudop khan monitor kuri kena dibole lagia beneficiaries logot narukhi kena punchai dibole tu onurodh kurise. Modi pra ministers khan logot Aarogya Setu app tu rural jaga aro grassroot institutions te popularize kuri dibole bi hudise. Tai pra ministers khan logote ketia lockdown ses hobo, tetia sob ministry karone 10ta asol faisla aro 10ta dorkar jaga khan paijan kuribole koise. Ministries pra ekta business continuity plan tu tiyari kuribo lage aro COVID-19 laga economic dukh logot sobse zaruri hisab te larai kuribole tiyari thakibole koi. Prime Minister pra Make in India borhai dibole dukh digdari khan tu ekta moka hisab ase aro dusra desh logote dorkar khan nimiti rukhi thakia kom kuri dibole khan janai dise. Dimapur District Administration pra alag alag NGOs logote milai kena jua kali free food package khan bhag kuri dise aro dorkar khua lua jinis khan laga free home delivery tu bi phasi thakia students, passengers aro garib manu khan logote dise. Deputy Commissioner Dimapur Anup Khinchi pra ekta statement te koise, phujur sam khana tu 347 manu khan logote khilai thaki ase aro 700 pra 800 nishina manu khan logote food package aro dorkar khua lua khan hutai din community kitchen aro food bank initiative pra di ase. Administration pra ko relief bostu khan tu 100 nishina students logote Dimapur Naga Students Union pra bhag kuribole dise. Tai pra koise, kunu manu nohole organization jon pra community kitchen aro food bank program logote Deputy Commissioner laga office niche te dibole icha ase, etu khan pra DC control room logote phone number khan 03862 24850. Ami ako telephone number dubara janai di ase, 03862 24850 te contact kuribole paribo. Aru etia lockdown rakhia somai te Kohima te pani laga dukh tu kom kuri dibole nimite Kohima Municipal Council, KMC pra aji pra suru kuri kena etu laga jurisdiction bhitor te thakia sob colonies logote motor borhai dibole ase. Etu nimite KMC pra 2000 litre capacity thakia water tanks tu sob colonies logote di kena paria tak din pra din hisab te nohole ek din thakia pasot te dusra din hisab te kuno khorcha naloi kena free pra pani tu dibole ase. Etu dibole laga target khan group khan tu hoile hodai hajira kam kuria khan aru garib khan majote sobse garib manu logote dibole janai kena KMC pra colony leaders logote KMC office pra nijor nijor wards te etu nishina location list kuri thakia laga ginti hisab pani tu dibole paijan kuribole aru asli dorkar beneficiaries khan bi milai kena dibole paijan kuri dibole koise. Aru aji phujor laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase.